está generando empleos, que está generando un dinamismo. Lo que tenemos que tener todos es pues, la misma visión y el mismo objetivo. Es una obra que le va a traer desarrollo a Guanajuato, es una obra que está generando empleos, que está generando un dinamismo y que lo que tenemos que tener todos es pues, la misma visión y el mismo objetivo es que se concluya y se avance como está programado. Este proyecto de la recuperación de trenes de pasajeros inició con los proyectos del Tren Maya y con la parte sureste. Es una de las medidas que sabemos tiene una implicación en la movilidad y en el desarrollo económico, el que podamos generar vías férreas que nos puedan comunicar de manera segura y eficiente y además que permita esta integración entre los estados ya a nivel también, no nada más de desarrollo económico, sino también el escolar o también en el tema de estudios. De esta forma, el planteamiento que se está haciendo como estrategia es generar una red troncal sobre dos líneas que puedan cruzar desde el centro del país hasta el extremo norte, de tal forma que esta pueda servir posteriormente incluso para poder generar estos ramales ya hacia otras ciudades o hacia otros puntos que puedan ir interconectando. Por eso se están generando en 4 fases, de estos más de 3 kilómetros de vía que se están